challenge à mes côtés Caroline Demers, de son nom de scène. Caro, bonjour. Bonjour. Récemment, vous avez eu une belle nouvelle. Il y a le marché français qui s'ouvre à vous, puis vous avez même reçu un cadeau. Oh, un énorme cadeau d'un compositeur, interprète-compositeur de la France, M. Édouard Boussat, qui a écrit une chanson pour moi, pour la tournée, qui s'appelle « Foutue maladie », qu'on peut écouter sur YouTube ou sur notre site Facebook. On encourage les gens à l'écouter. Elle fait du bien, cette chanson-là. Je l'adore. Puis elle touche plusieurs personnes. Même si on n'est pas atteint nécessairement de la sclérose en plaques, on peut être touché par la mélodie, les paroles. Elle est universelle. Les paroles, ils sont universelles. Alors, les gens qui m'écrivent me disent que ça leur fait du bien. C'est beaucoup de commentaires d'un peu partout maintenant, même du côté français qui est ici. Oui, les Français nous ouvrent la porte et ils nous attendent pour la fin de la tournée en 2015. Puis la tournée va être en France vers quelle date? Ça ne sera pas une tournée, ça sera un spectacle qu'on fera au bénéfice de la sclérose en plaques pour une amie, Christelle Morisot, qui se bat pour sa maman qui a la sclérose en plaques aussi. Ça sera elle. Bon courage, puis bon spectacle, puis bonne tournée. Merci à toi. Tu as volé ma vie, tu es entré dans mon corps, tu n'es pas mon ami, je te combattrai à mort. Je ne suis plus la même, et pourtant je vous aime. Mais quand ça me fait mal, mes yeux sont pleins de larmes. Tu as volé mes rêves, cachés au fond de moi. Je ne baisserai pas la tête, j'ai toujours de l'espoir. Foutue maladie qui me fait souffrir là sur cette terre. Tu es là dans mon corps, mais pas dans mon cœur. Moi je te veux dehors, j'ai besoin de bonheur. Mais tu joues avec moi, aux gendarmes, aux voleurs. Depuis je broie du noir, tu es source de malheur. Mais je suis une battante, je te lance un défi. Je ne serai pas perdante, tu ne gâcheras pas ma vie. Foutue maladie qui nous fait souffrir là sur cette terre. L'amour que tu me donnes, je veux le partager. Alors je chanterai pour tous ces gens qui souffrent, et je me donnerai jusqu'à mon dernier souffle.